Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like gitag tuyukan na diyang gipaak ginaog niya diha ang tanawan na tulog. Komportable sa ulan. Hilas kay bata oy. Ay hilas tuwa. Gising pa di ay. Sigap ang mata. Gising pa di ay ang bata. Gising pang bata. Oh, shush. Kucing mo daw ay. Shush. Oh, close your eyes na. Close your eyes. Close your eyes na. Listen to mommy. Lay down. Lay down. Oh, shush. Close your eyes. Oh, go. Okay. Lay down na. Lay down. Lay down. Lay down. Wa nang panti dek dyan isa kana. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Storbo si Kuya dyan oy. Lay down na. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down na. Lay down. Okay, lay down. Okay, lay down. Oh, social mo kayo ng bata na. Kabalo na mo kuhag unlan. Tuluan na naglaway ron. Oy. Nanguha siya unlan oh, nag-unlan ang bata. Humanyag dayak, nagbira og unlan, nag-unlan oh, hilas kayo. Hilas kay ang bata pang busog kay na oh. Buyag busog kay na kay sudan tatas. Tatas ang bata, gitaguan ni Kuya og kindi, maong nabusog na hyper gadayak. Gadayak ang bata, katulgon og dinayak.